Assalamu alaikum dear students. Hope you all are well and fine by the virtue of Almighty Allah. My dear students, open page number 13 of your English book. Page number 13. This is page number 13. Today I will tell you a story. आज मैं आपको कहानी सुनाऊंगी और कहानी सुनना आप सबको अच्छा लगता है ना? और आज मैं आपको कहानी सुनाऊंगी. वेरी गुड. और कहानी का टाइटल क्या है? What's the title of story? The title of story is My Pet Dog. My Pet Dog. मेरा पालतू कुत्ता. ठीक है? मेरा पालतू कुत्ता. Pet means tamed animal और डोमेस्टिक एनिमल. ठीक है? शाबाश. अब ध्यान रखिए. Danny is my pet dog. Danny is my pet dog. He loves to play. He loves to eat his doggy food. He loves to sleep in his kennel. He loves to sleep in his kennel. Danny जो है वो एक कुत्ता है और वो मेरा पेट डॉग है. Danny is the name of dog and he is my pet dog. वो क्या है? He is my tamed dog. वो मेरा पालतू एनिमल है. ठीक है? डोमेस्टिक एनिमल है. He loves to play. Danny loves to play. Danny likes to play. और ये जो डैनी है, ये जो पेट डॉग है जिसका नाम डैनी है, उसको खेलना बहुत अच्छा लगता है. उसको खेलना बहुत पसंद है. ठीक है? He loves to eat his doggy food and Danny likes to eat the doggy food. और ये जो डैनी है उसको डॉगी फूड बहुत पसंद है. डॉगी फूड मीन्स वो फूड जो डॉग्स को खिलाया जाता है. जो डॉग्स को खिलाया जाता है यानी वो फूड जो कुत्तों को दिया जाता है. और ये जो डैनी है इसको डॉगी फूड बहुत पसंद है. Danny loves to sleep in his kennel. Danny loves to sleep in his kennel. और ये जो डैनी है उसको अपने कैनल में सोना बहुत अच्छा लगता है. कैनल जो है इट इज़ अ शेल्टर फॉर डॉग. इट इज़ अ शेल्टर फॉर डॉग और वी कैन से प्लेस वायर डॉग लिव्स. जिस तरह हम होम में रहते हैं, अपने घर में रहते हैं, उसी तरह इस डॉग का भी घर होता है और उसको हम कैनल कहते हैं. ठीक है? और ये जो डॉग है इसको इस कैनल में सोना बहुत अच्छा लगता है. ठीक है? शाबाश. यानी डैनी इज माय पेट डॉग. He loves to play. He loves to play. He loves to eat his doggy food, and he loves to sleep in his kennel. What dog loves? He loves to play. What he loves to eat? He loves to eat doggy food. What is the name of this pet dog? Danny is the name of this pet dog, and where he loves to sleep? He loves to sleep in his kennel. Okay, Allah Hafiz Nasir.